Адоуҳа амч змоу амилаҭ аиҿкаара, аҵакы раԥхьаӡа иргыланы аԥсуара ауп. Ари ажәа аҩныҵҟа иҭаҵәаху аҟазшьақәа зегь рыла ауаа реизааигәатәра, жәларык реиԥш реидкылара хықәкыс иҟаҵаны иаԥҵан ҳтәылаҿы иҿыцу аиҿкаара. Иахьа адоуҳа амч змоу амилаҭ аӡыргара мҩаԥган. Аԥхьа иргыланы исҳәарц исҭаху акоуп. Иахьатәи ҳаиқәшәара, ари аԥсуаа зегьы рзыҳәаны аиқәшәара дууп ҳәа иԥхьаӡазароуп. Избанзар, ижәбозар ҟалап, ҳаԥсуара, ҳбызшәа ҳцәыӡуа иалагеит. Ижәбозар ҟалап, аҿар рыҩнуҵаҟа 60% аҟынӡа аԥсшәа рымҳәо рҿынӡа ҳнеит. Абызшәеи ҳаԥсуареи анеидуха, аԥеиԥш бзиа ҟалаӡом, избанзар, урҭ жәытәнатә аахыс еидҳәалоуп. Ҳара иҳаргыло ҳаԥсуа ҳәынҭқарроуп. Аԥсуа ҳәынҭқарра ҳаргылозар, ҳбызшәа аԥхьа игылазароуп. Ҳбызшәа аԥхьа ҳаргыларц азыҳәаны аиҳабыра ирҳәароуп. Аӡәгьы игәы иаанамгааит, ахәыҷқәа рыла иалагааит, ахәыҷқәа иддырҵалааит ҳәа. Мап, араҟа иҟоуп аԥсихологиа, аԥсуа ԥсихологиа. Иарбан ԥсихологиа, шәхала ижәдыруазар ҟалап, ауаҩы аҭаацәара рыҩнуҵаҟа ианырымба абызшәа ахархәара шеимоу, абызшәа рҵаӡом. Абызшәа ахархәара зауа убриоуп ирҵо. Аԥхьа ҳаргылар ҳҭахызар, ҳҳәынҭқарра аргылара ҳҭахызар, ҳбызшәала ҳаламгар, аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Аспорт, акультура, аԥсуара уҳәа рхырхарҭала ауаа еидызкыло аиҿкаара аҿаԥхьа иқәнаргылоит еиуеиԥшым аполитикатә партиақәеи егьырҭ аҳәынҭқарратә ҩаӡараҿы иҟоу аусбарҭақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи уҳәа рхаҭарнакцәа реидкылара. Абас еиԥш аиҿкаара аԥҵара ҳазынтәык зегь ҳахьазыԥшу, ҳаиқәзырхо, ԥхьаҟа аӡәи-аӡәи ҳнапы неибаркны, шәааи, иҳагу еибаҳҳәап, шәааи, ҳаибарҽеип, шәааи, ҳаибааӡап, шәааи, абри ҳмилаҭ иахьа уажәраанӡа Анцәа ҳахьчаны ҳаззааигаз ҳаԥсуара ахьныҟәаҳгаз ауп, убри иахьа ҳгьежьып ҳәа еибаҳҳәарц акәзар ҟалап, Анцәа иҳәа. Дасу дарбанзаалакгьы иаҳуалны исыԥхьаӡоит ауаҩы данинахыс, уаԥсыуаны уизар, убызшәеи уҵаси аныҟәгара. Уаԥсуара амырӡра, уи уаргьы уиҿнакаауеит, ушьҭнахуеит. Аԥсуара иахӡыӡаауа ҳамазаап, аԥсуа бызшәа ҳамазаап, аԥсуа иадгылан зыбӷа цқьа напҟаца ҳәа зыбжьы рганы, уара уиашам ҳәа зҳәо дыҟазаат, убри ажәа ҳазхәыцыртә еиԥш агәеигәаҵәа Анцәа иҳаиҭаат. Аиҿкаара адоуҳа амч змоу амилаҭ ахантәаҩыс дамоуп Баграт Хәытаба. Иара зны Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы ахеилак аиҳабыс дыҟан. Убасгьы Шьамтәылатәи Арабтә Республикаҿы иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра ахаҭарнакс, анаҩс ацҳаражәҳәаҩыс аус иухьан. 2023 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа мрагылара ааигәатәи атәылақәеи Аԥсни реимадаразы Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ихаҭарнакс дыҟоуп. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоу абри иаԥаҳҵаз ауаажәларратә еиҿкаара иахьа иаԥшьаҳгаз, уаанӡа ҳнеизаргьы акәхап, ари аҩыза аҭагылазаашьақәа аԥаҳҵаратәы, ҳанамысра, ҳауаҩра, ҳаԥсуа жәлар пату еиқәырҵаратәы, аидгылара аадырԥшра азыҳәаны аҭагылазаашьақәа ԥырҵаратәы. Ижәдыруеит, хырхарҭацыԥхьаӡала аполитика иахҟьаны ҳажәлар еидырҟьеит, ҳҿар еидырҟьеит, рызегь хаз-хаз ицеит. Доусы аӡәы анахь датәуп, аӡәы арахь датәуп, ҳазегь ҳаилахәеит, акаҭ ҳакит ҳазегьы ҳаилаԥаҭаны. Аха иахьатәи аамҭа азыҳәаны аԥхьаӡа иргыланы ҳаԥсуареи ҳанамысреи ҳапату еиқәҵареи, убриоуп аԥхьа ҳаргылаша. Насгьы, саҭамыз аҳәара ҳацәыԥхашьо ҳалагеит, ԥхашьароуп ҳзеилымкаауа ҳалагеит. Арҭ роуп ҳара иахьа уажәраанӡа ҳаидкылан ҳазмоу. Егьполитикам, егьдаҽа хырхарҭам, ҳазегьы ҳаидызкыло иахьатәи аамҭа азыҳәаны ҳзааӡаз ҳаԥсуара, ҳанамысра наџьнатә аахижьҭеи ҳамазоуп. Иахьатәи абри иаԥаҳҵаз, заԥаҳҵазгьы, аидгылара иазкуп, аҳәоуеиқәшәара иазкуп. Сгәы иаанагоит, ҳҳәоуеиқәшәап, ҳаидгылап, ҳҭагылазаашьа бзиақәа ԥаҳҵап ҳаԥхьаҟа, ҳАԥсны ҳавагылап, ҳхәыҷқәа ҳрывагылап. Аԥсны иаԥҵахаз аиҿкаара ҿыц аусура алҵшәақәа убарҭахоит аԥхьаҟа, уажәазы рхықәкы хада ӡырыргеит. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.